Hello everyone, মই কিশোৰ গুপ্তা। আজি আমি যোনটো সিৰিজ ষ্টাৰ্ট কৰিছিলোঁ মডাৰ্ণ হিষ্ট্ৰীলৈ, আজি আমি আৰু এটা চেপ্টাৰলৈ গুচি গৈছোঁ, যোনটো আমি ইকনমি অফ ব্ৰিটিছ পলিচি যোনটো আছিলে। আজি লাষ্ট ক্লাছ মই যেনেকৈ ৰয়েটৱাৰী, জমিনদাৰী ছিষ্টেম, তাৰপিছত মাহলৱাৰী ছিষ্টেম সেইখিনি মই পঢ়াইছিলোঁ। চ' আজি আপোনালোকক মই পঢ়াম যে ইম্পৰ্টেণ্ট এক্টছবোৰ কি আছিলে, যেনেকৈ পিটছ ইণ্ডিয়া এক্ট, ৰেগুলেটিং এক্ট, গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া এক্ট, ডিফাৰেণ্ট এক্টছ আছিলে। আমি হিষ্ট্ৰীটো এতিয়া আমি এক্টে থ্ৰু দি আমি ষ্টৰি দি বুজিবলৈ বিচাৰোঁ। চাওক, যদি আমি মডাৰ্ণ হিষ্ট্ৰী বুজিবলৈ বিচাৰোঁ, আৰু মই যেতিয়া কৈছিলোঁ যে প্ৰিভিয়াছ ভিডিঅ' যোনে চোৱা নাই প্লিজ চাই ল'ব। প্ৰিভিয়াছ ভিডিঅ'ছ মই কি কৈছিলোঁ যে আমি হিষ্ট্ৰীটো বেলেগ বেলেগ এংগলৰ পৰা চাব লাগে, আৰু এইটো আমি হাউ, ৱেন এণ্ড ৱেৰ মই চেপ্টাৰত পঢ়াইছিলোঁ। চ' আই থিংক যোনে যোনে দেখা নাই প্লিজ কাইণ্ডলি মোৰ ভিডিঅ'ছ প্লেলিষ্ট বনোৱা আছে, আপোনালোকে চাই ল'ব পাৰে। একদম ষ্টাৰ্টিঙৰ পৰা মই NCERT ফ'ল' কৰি ডিফাৰেণ্ট বুকছ কম্বাইন কৰি মেলি মই ধুনীয়াকৈ এটা চিৰিজ চলাই আছোঁ। আশা কৰোঁ যে আপোনালোকে বহুত হেল্প হ'ব এজ পাৰ ফিলিমছ পইণ্ট অফ ভিউ, এনি আদাৰ এক্সাম পইণ্ট অফ ভিউ। এণ্ড এট দ্য এণ্ড অফ দ্য ছেশ্যন মই টেলিগ্ৰাম যোনে যোনে জইন কৰা নাই, জইন কৰিলে মই তাত PDF বোৰ দি থাকোঁ। চ' সেইখিনি যোনটো আপোনালোকে পাই আছে চাগে এইটো বহুত বেনিফিট হ'ব, আৰু আশা কৰোঁ যে আপোনালোকক ভাল লাগিছে এই চিৰিজটো। যোনে যোনে দেখি আছে তেওঁ গম পায়, যোনে যোনে দেখা নাই প্লিজ কাইণ্ডলি আপোনাৰ মোৰ প্ৰিভিয়াছ ভিডিঅ'বোৰ প্লেলিষ্টৰ পৰা একদম ক্লাছ 1ৰ পৰা লৈকে এতিয়ালৈকে চাই মেলি আহিলে বেছি ভালকে ৰেলেভেণ্ট হ'ব আমাৰ ক্লাছটো। চ' আহক আমি ষ্টাৰ্ট কৰোঁ এটা কোটেদি। Success is not the key to happiness. Happiness is the key to success. If you love what you are doing, you will be successful. মানে এনেতো বহুত চিম্পল কথাটো ক'লে, বাট থিং ইজ দেট ইয়াত বহুত ডিপ মিনিং আছে, সাইকোলজিকেল মিনিং আছে। যেতিয়ালৈকে আপুনি কিবা কৰি মেলি হেপী নহয়, বা ইউ আৰ নট হেপী while doing anything, be it be preparation for your exam, be it be anything like job or anything whatever, like কোনবা এনেকে হয় যে মই জিম যাব লাগে, বডি বনাব লাগে, চ' তেতিয়াহে এইটো হ'ব লং ৰানৰ কাৰণে। যেতিয়া আপুনি সেই জিমৰ যোনটো পেইনটো হয়, বা আপুনি যোনটো হেৰি কৰি আছে, জিম কৰিবলৈ বহুত ইণ্টাৰেষ্টেড হৈ আছে, হেপী হৈ আছে, ডে বাই ডে দেখি আছে যে মোৰ পজিটিভ এটা ইম্পেক্ট হৈ আছে, মই ক্ষীণ হৈ আছোঁ, মোৰ বডি ষ্ট্ৰাকচাৰবোৰ ভাল আছে, মোৰ বেমাৰবোৰ ঠিক হৈ আছে। এণ্ড এভৰি ডে দেট ইজ মানে ইউ ৱান্ট টু দ্য প্ৰচেছ, ইউ হেভ টু এনজয় দ্য প্ৰচেছ, ইউ হেভ টু এনজয় নট দ্য মাইলষ্টন। মানে ছাকচেছ হোৱাৰ পিছত মই এনজয় কৰিম নহয়, দ্য জাৰ্ণি যোনটো আছে না এই ছাকচেছ পোৱাৰ কাৰণে, এইটো যদি আপুনি এনজয় কৰি আছে ডেফিনেটলি ইউ উইল বি ছাকচেছফুল। চ' যোনে বুজি পাইছে আই থিংক বুজি পাব, বাট থিং ইজ দেট লেটাৰ অন আপোনালোকে সেই মিনিংটো আৰু ভালকে বেছি বুজি পাব। চ' যোনে যোনে আমাৰ চেনেল ছাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই প্লিজ কাইণ্ডলি ছাবস্ক্ৰাইব কৰি লওক, তাত আমি লেটেষ্ট ভিডিঅ'বোৰ দি থাকোঁ। বেল আইকন দবাই দিলে আপুনি লেটেষ্ট নটিফিকেশ্যন পাই থাকিব আমাৰ ভিডিঅ'লৈ। ইনফেক্ট আমাৰ এপ আছে, এপটো ডাউনলোড কৰিলে তাত লেটেষ্ট আমাৰ যিখিনি প্ৰডাক্ট আছে, আমাৰ কি বেচ চলি আছে, APSC বেচ বা যিয়ে হওক, তাত আপুনি কানেক্ট হৈ গৈ থাকিব, আৰু এভৰিথিং মানে ডিটেইলছ আৰু ইনফৰমেশ্যনছবোৰ তাত পাই গৈ থাকিব। চ' টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপ, লাইক আই ছেড, আমি ইয়াত PDF বোৰ শ্বেয়াৰ কৰি থাকোঁ। যোনটো মই ইউটিউবত পঢ়ালোঁ সেইখিনি PDF যদি আপুনি পাই যায়, আই থিংক আপোনালোকৰ নোটছ বনাবৰ কাৰণে বহুত ইজি হৈ যায়। আৰু মই এনেকৈ বুলেট পইণ্টত নোটছ বনাই আছোঁ যে আপোনাক APSC প্ৰিলিমছ কাৰণে চিন্তাই কৰিব নালাগে। আৰু যদি মোৰ ক্লাছৰ লগত আপুনি PDF টো কম্পাইল কৰি দিয়ে, ডেফিনেটলি আপোনালোক মেইনছৰ কাৰণে চিন্তা কৰিব নালাগে। চ' মই হলিষ্টিকেলি এটা কভাৰেজ কৰি গৈ আছোঁ যে আপোনাৰ মেইনছ আৰু প্ৰিলিমছ আৰু ইণ্টাৰভিউৰ কাৰণে একদম কম্বাইণ্ড প্ৰিপাৰেশ্যন গৈ আছে। আহক আমি ষ্টাৰ্ট কৰোঁ। টেলিগ্ৰামটো ইয়াত চেনেলত গৈ মেলি আপুনি ডিছক্ৰিপশ্যন বক্সত থাকিব, আপুনি লিংকটো তাত গৈ মেলি ক্লিক কৰি আপুনি কাইণ্ডলি জইন কৰি ল'ব। আৰু আমাৰ এতিয়া অলমষ্ট 4000 ছাবস্ক্ৰাইবাৰ হ'ব এই টেলিগ্ৰামত। চ' মই এবাৰ ক্ৰছ চেক কৰিলোঁ এভৰিথিং ইজ গোয়িং ফাইন অৰ নট। হেল্ল', ঠিক আছে, চব ঠিকে গৈ আছে। চ' আজি মই পঢ়াম আগেইন পলিচি অফ দ্য ব্ৰিটিছ এম্পায়াৰ ইন ইণ্ডিয়া। অলৰেডি আমি এটা পলিচি দেখিলোঁ, ৰয়েটৱাৰী, জমিনদাৰী, তাৰপিছত মাহলৱাৰী, দেট কাইণ্ড অফ পলিচিজ, ড্ৰেইন অফ ৱেল্থ চালোঁ, বহুতখিনি বস্তু আমি চালোঁ। আৰু সেইটো পইণ্ট অফ ভিউ দি আমি এটা বেলেগ হিষ্ট্ৰী আমি বুজি পালোঁ যে হোৱাট ৱেৰ দেয়াৰ ষ্ট্ৰেটেজি, হাউ দে আৰ প্লানিং টু অকুপাই দ্য ইণ্ডিয়া, এণ্ড ভেৰিয়াছ থিংছ যোনটো মই ডিটেইলছত ডিছকাছ কৰিছোঁ। যোনে যোনে জানে প্লিজ গো থ্ৰু দেট পাৰ্টিকুলাৰ ভিডিঅ'।
আজি part 2 আহিলো part 2 আমি কি শিকিম important acts বোৰ শিকিম like I said in the beginning itself যে important acts বোৰৰ থ্ৰু দি আমি কেনেকে গম পাম আৰু আপোনালোকে চাব ডাইৰেক্ট acts ৰ পৰা ডাইৰেক্ট কোৱেশ্চন দি দিয়ে PITS Act, Government of India Act, Charter Act 1813 1833 so that kind of acts direct question আহি যায় তাৰ ভিতৰত কি কি ইম্পৰ্টেন্ট থাকে বহুতখিনি বস্তু থাকে so সেইখিনি বস্তু আমাক ডিটেইলছত আজি পঢ়িম আৰু আপোনালোকে এটা ক্লিয়াৰিটি এট দ্য এন্ড অফ দ্য সেশন আপোনালোকে একদম কমফৰ্টেবল ফিল কৰিব এই টপিকত আৰু this will be the last class of all the summation of arrival of European Union পৰা লৈ আপোনাৰ trade and territory লৈ everything combined আমি এটা হেক পৰ্যায়লৈ যাম তাৰ মানে আমি almost medieval part of history to হেক কৰি দিম মানে history to যোনটো আছে medieval last ৰ ফালে যোনটো মই আগতে কৈছিলো modern to এতিয়ালৈকে start হোৱা নাই model to এই topic to হেক হোৱাৰ পিছত revolt of 1857 ৰ পৰা start হ'ব so my class will be revolt of 1857 Sepoy mutiny পৰা আমাৰ আসল modern history start হ'ব আৰু এতিয়ালৈকে যি পঢ়ালো it is a supplement যে আপুনি কিমান ধুনীয়াকে বুজি পাব এইখিনি বস্তু because until and unless এই background to আপুনি গম নাপায় তেতিয়া modern history to ভালকে গম নাপাব so it was my duty কি এইখিনি বস্তু মোৰ cover up কৰি মিলি চলি so hopefully আপোনালোকে previous video বোৰ চালেহে বাকিবোৰ relevant হ'ব আহক আমি start কৰো so important acts of ভিতৰত প্ৰথম যোনটো act আছিলে it was regulating act 1773 it was the মই এটা highlighter লৈ লওঁ so it was the first attempt by the British Parliament to regulate the affairs of the company in India this act also brought an end to the dual system of the government in India so হেতু পঢ়াৰ আগত মই এটা জাস্ট এটা ৰিক্যাপ কৰিবলৈ বিচাৰিছো যে আমি জানো যে ইষ্ট ইন্ডিয়া কোম্পানী বহুত ষ্ট্ৰং হৈ গৈছে they are getting diwani rights they are getting free trade পাই আছে duty free trade পাই আছে তাৰ পিছত আমি দেখিলো নিজামত পাই গল এডমিনিষ্ট্ৰেচনৰ কাৰণে তেখেতে ডেপুটি সেক্ৰেটাৰী ইনফ্যাক্ট ডেপুটি সুবেদাৰ ইনফ্যাক্ট মানে ৰেসিডেন্ট ৰাখা ষ্টাৰ্ট কৰি দিলে they were not directly involved but they were indirectly mingling in the political affairs of India and for that reason আমি dual system of government বুলি কওঁ at that time so চাওক আপোনালোকে different stage ত আপোনালোকে dual hierarchy এনেকে system শুনিব but don't be confused মই যেনেকে progress হৈ থাকিম আপোনালোকে এই confusion টো মানে mitigate কৰি গৈ থাকিম because বহুত জনে confusion থাকে this dual government that dual government সব mix কৰি দিয়ে but আজি আপুনি conceptually এইখিনি বস্তু বুজি মেলি আপুনি ক্লিয়াৰ কৰি ল'ব পাৰিব and এতিয়া কি হল মানে কোম্পানী বহুত পাৱাৰফুল হোৱা ষ্টাৰ্ট কৰি দিলে East India Company so British check and balance দিব কাৰণে তেখেতে regulating act 1717 আনিলে এটো আনাৰ পিছত কি কৰিলে this was the first attempt to regulate the affairs of the company যি কৰি আছিল তাক অকমান ৰেগুলেট কৰিব কাৰণে এই regulating act টো আনিলে যে তেখেতে কি কৰিব পাৰিব কি কৰিব নোৱাৰে এইখিনি so they started a dual government system like এফালে নিজাম of নবাব আছিলে আৰু নামৰ কাৰণে but parallelly তেখেতে ৰেসিডেন্ট লগাই থৈছিলে so that is called the dual government in that context a dual government to end হৈ গল they have ended through this regulating act is it clear to you yes this was the first attempt toward the centralized administration মানে কি এতিয়া কি হল মানে আপোনালোকে গম পাব যে গভৰ্ণৰ অফ সুৰত গভৰ্ণৰ অফ বম্বে গভৰ্ণৰ অফ মাদ্ৰাজ গভৰ্ণৰ অফ কলকাতা এনেকে বহুত আছিল but thing is that এই গভৰ্ণৰ অফ কি কৰি দিলে সব গভৰ্ণৰ অফ পাৱাৰ টু হেৰি কৰি মেলি এটা ৰিপৰ্ট কৰিব লাগে that is was governor of Bengal became the governor general of all British territory হেই মিনিং টু কি বুলি বুজো centralized administration মানে different জায়গাৰ পৰা অপাৰেট নহয় এটা centralized জায়গাৰ পৰা অপাৰেট হ'ব govern হ'ব and that central position is which place it is the Bengal or later on আমি গম পাম it was nothing but a Calcutta so governor of Bengal became the governor general of all British territory it came under which regulating act 1773 এইখিনি বস্তু হল যে different ঠাইৰ পৰা নিজে মন মানি মাৰিব নালাগে centrally বস্তুবোৰ হ'ব and secondly dual system to আতৰি গল is it clear to you মানে this was the first act to regulate the affair of the company it is already clear to you yes now next কি হল Bombay Madras presidency যোনটো আছিল আগত প্ৰেসিডেন্সি আছিল subordinated to the Bengal presidency in certain matters so subordinate হৈ গল মানে
সো তেখেতে ডাইৰেক্ট ডিসিজন ল'ব নোৱাৰে certain matters ডাইৰেক্ট কাৰ লগত কনসাল্ট কৰিব লাগিব বেংগল প্ৰেসিডেন্সি কনভার্ট কৰিব লাগিব ঠিক আছে at that time Supreme Court was set up in Calcutta and also founded Calcutta Madrasa so hikini bostu relevant ho jay regulating act 1773 Supreme Court juntu set up hoisil eta Calcutta later on apnaloke gom pabo high court o set up hoisil so it was high court act or under aisile 1861 ot aisil and ketia bonile 1862 established hol code Calcutta High Court bonile aru bibhinno thait মানে bonile ekhine ami later on ami gom pam is it clear to you the Supreme Court that was only the Supreme Court which was set up in the Calcutta is it clear to you yes and Madrasa as well as so next act was Pitt's India Act 1784 so ইয়াত কি কৰিলে ব্ৰিটিছে আৰু বেছি কন্ট্ৰোল কৰা ষ্টাৰ্ট কৰি দিলে this act gave the British government supreme control over the company's affair and its administration in India তেতিয়া কি হল মানে অকমান পাৱাৰ টু লৈ ললে সেন্ট্ৰালাইজ কৰি পেলালে কলকাতাত গুছি গল and then কি হল ব্ৰিটিছ গভৰ্ণমেণ্টে আৰু বেছি সুপ্ৰিম কন্ট্ৰোল কৰি ললে কেনেকে কৰি ললে they have made a dual system of government this dual system of government and earlier dual system of government is different this earlier to কি হৈছিলে নিজাম of নবাব of Bengal বা যিয়ে হোক মানে এই বস্তুটো তেখেতে আছিলে but it was just a puppet তার actually কোনে কিং এ হিসাবে কোন আছিলে resident or deputy সুবেদারপুর আছিলে so that dual government was ended through regulating act previous junto moi act kol that meaning to hetu government this dual government mane ki yat East India Company jone sabo etu কোন asile court of directors sabo East India Company official bu thakibo and board of control kone sabo directly etu gusi gol British parliament or under that is crown or under gusi gol so crown ne British government e ki kori dile eta board of control logai dile for the check and balance of the East India Company that is court of director G decision lobo they will first report to the board of control and then only the things will go on so that kind of governance was termed as dual system governance mane yat etia partially involvement kar ahi gol British etia loge British government e direct involve hua nai East India Company G paisile korisile till 1784 but now they will not be able to do মানে monopoly koribo noale they have to take permission from the board of control and later ami keneke gom pam lahe lahe monopoly of trade gusi gol yes it will come just wait for a time being so East India Act ki hol East India Act of the board of control was to guide and control the work of the court of directors junto moi kol they will control and guide aro court of directors directly decision lobo nale they have to take the permission from the board of control in certain areas they can but in majority of the areas it has to be from the board of control ঠিক আছে presidency of Madras and Bombay were subordinated to the governor general and the council of Bengal in all matters of diplomacy revenue and war তার মানে কি Pitt's India Act এটা আরো বেশি strong হই আইলে because there were certain loopholes in the regulating act previous regulating act so hetu loopholes bur aru beshi control kori pelale Pitt's India Act tar mane ki yat East India Company e aru junto autonomy asile lahe lahe ke aru dilute hoi gol ba liquid hoi gol so ako ebar repeat kori diu the presidency of Madras and Bombay were subordinate to the governor general and council of Bengal in all matters of diplomacy revenue and war agot ki asile সব নিজে নিজে ডিসিশন লব পাৰিলে মাদ্ৰাজ প্ৰেসিডেন্সি হক বম্বে প্ৰেসিডেন্সি তেখেতে নিজে নিজে ডিসিশন লব পাৰিছিলে বাট নাও they have to report to whom বেংগলত এতিয়া কোন আছে গভৰ্ণৰ জেনেৰেল বনি গল is it clear to you so now charter act 1813 please ডেটৰ লগত নামবোৰ মনত থাকিব কোন কেতিয়াবা এনেকে কনফিউজ হৈ যাব গভৰ্ণমেন্ট অফ ইন্ডিয়া এক্ট 1830 so এনেকে হ'ব নালাগে ডেটৰ লগত নামবোৰ ভালকে মনত ৰাখিব আৰু হেতু আপোনাৰ বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় যেনেকে ইয়াত কি কৈছে company was deprived from its monopoly of trade in India except in tea and trade with China ঠিক আছে এটা কি হল যোনটো আমাৰ ইষ্ট ইন্ডিয়া কোম্পানী আছিল they can't do trade a monopoly of trade
মানে with China as well as in India except tea মানে tea বাদে তেখেতে monopoly কৰিব নোৱাৰে monopoly to কি আছিলে মই previous classত already মই কৈছো monopoly is nothing but a royal charter দিছিলে for 15 years and then it was James মানে আকৌ extend কৰি দিলে indefinite period of কাৰণে and after that this is the time where this monopoly was withdrawn তাৰ মানে কি তেখেতে almost 200 years monopoly কৰিলে in trade now এটা question আহে কি তেখেতে কি এতিয়া trade কৰিব নোৱাৰে definitely they can do the trade but they can do the trade with competition because monopoly হে গৈছে এতিয়া বেলেগ কোম্পানীয়ে আহি মেলি trade কৰিব পাৰে in certain areas except tea so ইয়াত আৰু কমৰ ভাঙি গল কাৰ company East India Company আৰু dilute হৈ গল is it clear to you now under this act a sum of 1 lakh rupees earmarked annually for education and this was paid by the company so it is certain kind of remuneration was paid by the company to the people of Indian and it was nothing but a showcase of sympathy or এটা as a punishment ক'ব পাৰে বা দেখাবৰ কাৰণে যে নাই আমি ব্ৰিটিছ গভৰ্ণমেণ্ট এতিয়া লাহে লাহেকে আমি চেক এণ্ড বেলেঞ্চ দি আছো আৰু এতিয়া কোম্পানী এটা মনোপলি কৰিব নোৱাৰে and they try to become good in the eye of Indians now Charter Act 1833 is very important Charter Act 1813 যি খামিয়া আছিল এটো আৰু এটা ইয়াত পুৰা হৈ গল ইয়াত কি কৰিলে it brought to an end of companies trade monopoly even in tea and trade with China তাৰ মানে কি যোনটো টি থাকিছিলে টি যোনটো টি কৰিব পাৰে হেতুও সমাপ্ত হৈ গল মানে কি তেখেতে monopoly এতিয়া কৰিব নোৱাৰে they can do trade now also they can do trade in various but with competition because এতিয়া খালি আম্বানি নাই এতিয়া আম্বানি লগত আদানি টাটা everywhere will come and there will be a fair competition price বোৰ কম ইমান profit margin নাপায় আগত যেনেকে পাইছিলে so that লাহে লাহেকে কি কৰিছে ব্ৰিটিছে বা ক্ৰাউনে কি কৰিলে কোম্পানীক লাহে লাহেকে একদম কমজোৰ কৰি পেলালে আৰু তেখেতক নৰ্মাল এটা ট্ৰেডিং কোম্পানী বনাই দিলে আকৌ they were trading company হৈ আহিছিলে monopoly পালে they started ruling they become very powerful and laheke through certain acts regulating act ako dilute hol East India Act dilute hol Charter Act 1813 ako dilute কৰি দিলে Charter Act 1833 আৰু বেছি dilute হৈ গল later on আমি চাম যে একদমে কোম্পানী আতৰি যাব কেনেকে হয় চাম the act centralized the administration of India আমি তো দেখি আছো যে centralized system আহি আছিল আৰু বেছি centralized কৰি পেলালে কেনেকে the Governor General of Bengal become the Governor General of India so আগৰ যোনটো গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ বেংগল আছিল এটা কি বনি যাব এটা বেংগল অফ ইন্ডিয়া হৈ গল পুৰা গোটেই ইন্ডিয়াৰ কোনে হ'ব জেনেৰেল it will গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ বেংগল যোনটো আছিল তেওঁৱে গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ ইন্ডিয়া থাকিব and the first governor general of India কোন হয় লৰ্ড উইলিয়াম বেন্টিক না এটা কোৱেশ্চন আছে ডাইৰেক্ট কোৱেশ্চন কৰি দিব পাৰে under which act the company's trade for monopoly ended so it was nothing but Charter Act 1833 হেতু ক্লাছৰ পিছত আমি MCQ সলভ কৰিম মই অলমোস্ট 100 MCQ লৈ আহিম তিনটা পাৰ্টত মই ডিভাইড কৰিম অলমোস্ট 20 30 25 to 30 কোৱেশ্চনছ থাকিব আৰু এনেকে তিনটা পাৰ্টত মই গোটেই এতিয়ালৈকে যি পঢ়াইছো এইখিনি বস্তু আমি কমপ্লিট কৰিম থ্ৰু MCQs তাকি আমাৰ থিওৰি প্লাস MCQ কৰি মিলি আমাৰ এটা ভাল কম্বিনেশন হোক আৰু আমি এটা কনফিডেন্স পাওঁ খালি আমি পঢ়ি থাকিলে তো নহব আন্ডাৰস্ট্যান্ডিং কি MCQ লাগিব লাইক মই যেনেকে এৰাইভেল অফ ইউৰোপিয়ানছ পঢ়ি মিলি MCQs আনিছিলো similarly আকৌ মই MCQs এইখিনি টপিকৰ কাৰণে next ক্লাছৰ পৰা লৈ আহিম is it clear to you আৰু হা when was the governor of Bengal became as the governor of India it was again Charter Act 1833 the first governor general of India who was the first governor general and under which act it became so it was William Bentinck again under again Charter Act 1833 এনেকে আমাক পঢ়িব লাগিব ইয়াত হ'ব পাৰে তিনটা স্লাইড আছে there n number of questions বনিব পাৰে বেলেগ এংগলৰ পৰা so আমাক theory plus question solve কৰি বস্তুবোৰ ক্লিয়াৰ হ'ব লাগিব so Charter Act 1833 কি কৰিলে governor of Madras and Bengal deprived of legislative power যিখিনি পাৱাৰ আছিল মাদ্ৰাছ আৰু বম্বে প্ৰেসিডেন্সি হেতু কি হৈ গল ডাইলুট হৈ গল আৰু কোড গুছি গল পাৱাৰ টু বেংগল বা গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ ইণ্ডিয়া তাত গুছি গল now fourth member a law member added to the council of governor general so there are four members were added along with the governor general of India and hetu amar council of act Charter Act 1833 add hoisile ekini question ahe civil service was thrown open to the people of India at that time in Charter Act 1833 and regularized of opium trade now opium trade to ki mane important je ami notes ot humai disu ba moi etu bullet point ot disu yes it was the major source of revenue
যেতিয়া ৰেগুলাইজড হৈ যাব, আনৰেগুলাইজ থাকিলে কি হ'ব, মানে ইলিগাইজ মানে সিন্ডিকেসি চলিব, গভৰ্ণমেণ্টৰ বাইপাছ কৰি মিলি টেক্সবোৰ হেৰি কৰিব পাৰে, এছপনেছ কৰিব পাৰে। বাট হিয়াৰ ৰেগুলাইজ যেতিয়া কৰি দিলে অপিএম ট্ৰেডটো, তেতিয়া বাধ্য হৈ গ'ল হেৰি দিবৰ কাৰণে, টেক্স দিবৰ কাৰণে, এণ্ড ফ্ৰম দেয়াৰ মেজৰ ৰেভিনিউ কালেক্ট হোৱা ষ্টাৰ্ট হৈ গ'ল। ইজ ইট ক্লিয়াৰ টু ইউ? Yes. Now next act is Charter Act 1853. It extended the company for an unspecified period. Life of a মানে company এতিয়াও ট্ৰেড কৰিব পাৰে, কোনো প্ৰবলেম নাই, মনোপলি তো নাই, they can't rule also, little bit ruling চলি আছে, they are just doing simple administration কাম হেৰি চাই আছে, but control to কাৰ ফালে আছে, ব্ৰিটিছৰ ফালে আছে। So they are doing the work of a British, but they are doing the work of the British, এনেকে নহয় যে তেখেতে আকৌ এতিয়া নিজামাত বা সেইবোৰ এৰি দিছে, ৰেভিনিউ কালেকশ্যন এৰি দিছে, নাই, বাট কৰিছেও যদি কাৰ কাৰ মানে ডিক্টেটৰশিপত কৰি আছে বা কাৰ কন্ট্ৰোলত কৰি আছে, ব্ৰিটিছৰ কন্ট্ৰোলত। ব্ৰিটিছ ডাইৰেক্টলি এতিয়ালৈকে অহা নাই, থ্ৰু কোম্পানিজ কামবোৰ কৰাই আছে, এণ্ড এট দ্য মিন টাইম কি হৈছে, কোম্পানী মনোপলিবোৰ গুচি গ'ল, এতিয়া নৰ্মেল হৈ থাকিলে। ইজ ইট ক্লিয়াৰ টু ইউ? ল মেম্বাৰ ৱাজ মেড আ ফুল মেম্বাৰ অফ দ্য এক্সিকিউটিভ কাউন্সিল অফ দ্য গভৰ্ণৰ জেনেৰেল। তো ল মেম্বাৰ আমাৰ ফুল মেম্বাৰ হৈ গ'ল। Now, recruitment of the civil service was based on an open annual competitive exams excluding Indians. So, এনেকে question সুধিব পাৰে যে civil service exam যোনটো based হৈছিল, open competitive annual exam হৈছিলে যে, সেইটো কি ইণ্ডিয়ান ইনক্লুড কৰিছিলে চাৰ্টাৰ এক্ট 1853? নাই, ইণ্ডিয়ানত ইনক্লুড তেতিয়ালৈকে কৰা নাই, তেতিয়া Indians were excluded. Is it clear to you? Now, the very important act was Government of India Act 1858. This was the very important in the history of modern history actually, British era. So yaad ki hoisil, Indian administration transfer from the company to the British crown, that is end of East India Company and beginning of the direct rule of the crown. Etia ki korisile, company through di solai asile, but dekhile 1857 jetia revolt to hol, Sepoy mutiny hol, they were in a complete chaos because eta jagat amar revolt hua nai, and ami so this was the first 1857 revolt, ami ki kau, it was the first revolt of India's independence boli koa hoy। কোনবাই ডিনাই কৰিব পাৰে, বাট ষ্টিল মানে আমি তাৰ পৰাই মানো যে তাত তেতিয়াৰ পৰা কি হল, দে ওয়ার ইন প্যানিক, দেখিলে না ইষ্ট ইন্ডিয়া কোম্পানী পাৰা নাই, আমাক ডাইৰেক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন লৈ আহিব লাগিব। সো দে কেম ইনটু পিকচাৰ, হু, ক্ৰাউন ডাইৰেক্ট আহি গ'ল, এতিয়া ইষ্ট ইন্ডিয়া কোম্পানী নাচাই, মই চাম। সো এণ্ড ফ্ৰম দেট পইণ্ট অফ টাইম গভৰ্ণৰ জেনেৰেলো চেঞ্জ হৈ গ'ল, কি কোৱা ষ্টাৰ্ট হৈ গ'ল, ভাইচৰয়, আমি লেফ্ট স্লাইডত চাম। সো দেট কাইণ্ড অফ থিং ৱাজ দেয়াৰ। আৰু চাওক, যেতিয়া ইষ্ট ইন্ডিয়া কোম্পানী গুচি গ'ল আৰু কন্ট্ৰলটো নাই, এতিয়া ডাইৰেক্ট যেতিয়া আহি গ'ল, তো আমি যোনটো কোৰ্ট অফ ডাইৰেক্টৰ্ছ আৰু বোৰ্ড অফ কন্ট্ৰল বনাইছিলো, এইখিনি ডাইলুট হৈ যাব, তাৰ মানে ডাবল গভৰ্ণমেণ্টটো ইয়াত কলাপছ হৈ যাব। ইয়েছ, simple concept, এটা common sense হয়। In this act, the court of directors and board of controls abolished. Obviously, because direct crown আহি গ'ল, এতিয়া কোনো মতলবে নাই দুটাৰ। Thus, double government introduced by the Pitt India Act 1784 was finally ended. So, এনেকৈ ক'ব পাৰে, by which act the double government introduced by Pitt India Act was ended. So, it was Government of India Act 1858. And also, when East India Company complete rule was abolished and direct crown আহি গ'ল, it was Government of India Act 1852. ট্ৰিক কি হয় মনত থাকিবৰ কাৰণে, 1857 ৰিভল্ট, 1857 ৰিভল্টটো আমাৰ গম পায়, তাৰ এক বছৰ পিছতে দেখিলে নাই আমাক এন্ট্ৰি মাৰিব লাগিব, তেখেতে এন্ট্ৰি মাৰিলে। ইজ ইট ক্লিয়াৰ টু ইউ? নাও again, doctrines of lapse was withdrawn from this act. Again, the doctrines of lapse যোনটো introduce হৈছিলে, so it was also abolished. So Dalhousie যোনটো doctrines of lapse আনিছিলে, তাৰ মানে কি, মই অকমান সৰুকে বুজাই দিছো। doctrines of lapse কি আছিলে, মানে যাৰ যোনটো লিগেল হায়াৰ নাছিলে, সাপোজ এজন ৰাজা আছে, তাৰ যদি পুতেক নাই, মানে লিগেল হায়াৰ নাই, সো তেওঁ নিজৰ বংশত কাকো দিব নোৱাৰে, আৰু সেই পুৰা ৰাজ্যটো কাৰ হাতত গুচি যাব, ব্ৰিটিছৰ হাতত গুচি যাব। এনেকে আমাৰ ৰাণী লক্ষ্মীবাই, এনেকে বহুজনৰ পৰা আমাৰ এনেকে টেৰিটৰীবোৰ কেপচাৰ কৰা হৈছিলে ৰেপিডলি। এণ্ড আদাৰ ওৱান ৱাজ কি আছিলে, সাবসিডিয়াৰী এলায়েন্স। সাবসিডিয়াৰী এলায়েন্সটো বেলেগ কনসেপ্ট হয়, তাত আমাক প্ৰটেকশ্যন দিবৰ কাৰণে তেখেতে হেৰি দিব, কি দিব, protection দিব, army provide কৰিব, নিজৰ army disband কৰিব লাগে, and for that you have to pay, if you won't be able to pay, আপোনাৰ territory টো তেখেতে কব্জা কৰিব লাগে। These two act rapidly expansion কৰিলে in certain area, but at a time আমি দেখিলো যে there are certain big players যোনে কৰিব পৰা নাই, that were Mysore rulers, Sikh ruler, Maratha ruler, and French was also very at that time strong in the south, and এনেকে ডাঙৰ battle হোৱাৰ পিছত আমি সেইটো লাইনৰ পৰা আমি এটা হিষ্ট্ৰী বুজিছিলো, and this was the line
but this is the trick from where beleg angle of Rami history buji asu. Is it clear to you? Yes. Government of India Act 1858 ki all post of Secretary of State bonile. Secretary of State is an one kind of kobo pare je it is a IS cadre type services, Indian services mane aro tekete koribo aro jonto viceroy it is direct government or numainda mane direct British or dujone British government of report koribo, but it is to an extent executive role and it is one kind of political role. ठीक है. So the post of Secretary of the State for India was created, who was the member of the British cabinet and a direct representative to the parliament. Is it clear to you? Next, the Governor General, who was called the Viceroy and was the direct representative of the crown in India. Is it clear to you? So it is Governor General to change ki hoy go Viceroy. So again questions comes when Viceroy came into play by abolition, the Governor General was changed to Viceroy at which act? It was Government of India Act 1852. Unitary and highly centralized administrative structures was created. Unitary মানে ফেডারেল আর ইউনিটারি মানে ডাইরেক্ট সেন্ট্রালে সব বস্তু চাব, সেন্ট্রালে জি ডিসিশন লব লব আমার ইন্ডিয়া ডাঙৰ হলে কি হয় বাট জি সেন্ট্রালৰ ডিসিশন লব মানে কলকাতাত জি ডিসিশন লয় এইখিনি পুৰা গোটেই ইন্ডিয়াত এটো একসেপ্ট কৰা হ'ব. So এতিয়া যেনেকে মোদি গভর্নমেন্টে জি দিল্লীৰ পৰা ডিসিশন লয় গোটেই ডিসিশন একসেপ্ট হয় নে নাই বিকজ সব স্টেটৰ ডিমান্ড বেলেগ বেলেগ হয় বাট এট দ্যাট টাইম ইউনিটারি এন্ড সেন্ট্রালাইজড গভর্নমেন্ট আছে বাট লেটার অন আমি চাম এটো ডাইলুট হল যেনেকে আমি গম পাম ডায়ারকি আইব provincial hierarchy aibo, so that kind of things ami later slide out gom pai thakim. So it was the first attempt. So jeta Government of India Act ahile British ai gol, so unitary and highly centralized administrative structure asil but later on it change hobo imminent asle change hoboi lage. So amar India's biggest government exam book fair hoy ase. If you are interested quality books diye shipping free আছে Adda247 books fair আছে. So আপোনালোকে এপত গৈ মেলি আপোনালোকে অৰ্ডাৰ দিব পাৰে. For that you can use my code that is Y554. So now next is Indian Council Act 1861. The foundation of Indian legislature was laid down in 1861. আর 1861 তে আমার কি হইছিলে কোর্ট হাই কোর্ট আমার বনিলে High Court Act ahile 1861 ঠিক আছে and the policies of associations of Indian is legislation started ঠিক আছে. So the legislative power of the presidency government deprived in 1833 was reported মানে restored কিন্তু deprived হৈ গলে এটো presidency to অকমান restored হল মানে এটা লাহেকে presidency government বুৰ অকমান power পালে. So ইয়াৰ পৰা আপোনালোকে গম পাব যে লাহে লাহেকে centralized ৰ পৰা again it will come back to what? It will come back to little bit decentralized মানে quasi centralized government আহি যাব. Under this act civil service became the Indian civil service. আগৰ civil service normal আছিলে এটো ব্ৰিটিছৰ হৈছিলে বাট এক্সাম ইয়াত পাতিছিলে তো অলমোস্ট এক্সাম এটা কম্বাইন আছিলে only specifically Indian কাৰণে এটা Indian civil service exam change কৰি দিলে. Portfolio দিয়া start কৰি দিলে in the cabinet system in the government of India and was introduced. আগৰ portfolio নাছিলে লাহে লাহে এটা portfolio দিয়া হল ডিপার্টমেন্ট দিয়া হল portfolio দিয়া হল. So লাহে লাহে structured হৈ আছে আমাৰ দেখি আছে ন গভর্নমেন্ট টু structured হৈ আছে system টু structured হৈ আছে. So Viceroy could issue ordinance in case of emergency, that kind of things এতিয়াও আছে. আমি বহুত খিনি বস্তু আমাৰ আগৰ খিনি এক্টৰ পৰা গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া এক্টৰ পৰা আমি ড্ৰ কৰিছো আৰু আমাৰ কনস্টিটিউশন টু ড্ৰাফট কৰিছো আৰু ভেৰিয়াস জাগাৰ পৰা লৈছো ঠিক আছে. So Indian Council Act 1892 কি আছিল beginning of representative system in India. Representative system মানে খালি অকল এজন ডিসিশন লৈ মেলি কিবা বনাব নোৱাৰে আমাৰ মানুহ ৰিপ্ৰেজেন্টেশন আছিল ইন্ডিয়ানস পুরো ৰিপ্ৰেজেন্টেশন দিছিলে এন্ড তেখেতৰ থট প্ৰসেসৰ একসেপ্ট অকমান হৈছিলে বাট দ্যাট ইজ ভেৰি লিমিটেড এন্ড আৰু হৈছিলে এন্ড ৰিপ্ৰেজেন্টেশন সিস্টেম মানে কি আমাৰ ভোটিং সিস্টেম হোৱা স্টার্ট হল সবৰে পার্টিসিপেশন হোৱা স্টার্ট হল that kind of thing just begin hol start hol. Council to have the power to discuss budget agot budget discuss to bad diok tekete ji budget pai nijo hisabe banay aru di diye but now for the first time they are starting discussing the budgets and addressing the question to the executive. Agot what question hudisile just they were meant mane moi koi asu mane bostu bur etia laheke
আমাক ইন্ডিয়ানস দিবলে ইন্ডিয়ানক ইনক্লুড কৰিলে ডিসকাশন ইনক্লুড কৰা স্টার্ট কৰি আছে মানে সো এইখিনি বস্তু আর এগ্রেসিভলি হবো বাট থিং ইজ দ্যাট স্টার্ট তো হল সো দিস ইজ দ্য টাইমলাইন ইউ ক্যান আন্ডারস্ট্যান্ড ফ্রম দ্য বিগিনিং এটা টাইম যেতিয়া হেৰি আছিল ইষ্ট ইন্ডিয়া কোম্পানী আছিল ডিসকাশন তো বাদ দিও মনোপলি আছিল নাও লাহে লাহে যেতিয়া টেক অন কৰিলে ক্রাউন লাহে লাহে দেখি পালে যে নাই ইমান এগ্রেসিভ হলে আমাৰ রিভল্ট হ'ব আমাক যদি লম্বা টাইমৰ কাৰণে আমাক যদি ইয়াত রুল কৰিব লাগে we have to participate our Indian peoples also যাতে প্রিন্স ডাইরেক্টলি নহলে ইনডাইরেক্টলি আমাক তেখেতক অকমান হলো জায়গা দিব লাগিব and that was the first instant these things was started. Now the first important again the Indian Council Act 1909 that is Morley-Minton reform very important and ইয়াত এটা বহুত ডাঙৰ এটা problems create কৰি দিলে এটো গম পাবো ইয়া communal reform বুলি কও ইয়া divide and rule policy বুলি কও so there are other aspect also we have to learn from that. The Morley was the Secretary of State and Minto was the Indian Viceroy. Is it clear to you? Morley Minto reform mane ki buji? Morley was the Secretary of State and Minto was the Indian Viceroy. It introduced for the first time indirect election to the Legislative Council. At least election to hoye ase. Agor to election howa nasile. Now for the first time election hobo for the Legislative Council and the separate electorates was introduced for the Muslims. Mane ki Muslim of at a separate electorate. From that point of view it was nothing but called as a communal electorate. Communal electorate. So oath hoisil etu Morley-Minto reforms. Direct question ahi jay. Resolution could be moved before the budget takes place its final form. Supplementary questions could be asked. So there are certain positive things but eta dangor eta negative things divide and rule ahi gol etu ki asile direct Muslim ok eta separate electorate kori dila hol. So this is very bad but thing is that later on ami janue ki hol pisot. So this was the root cause. From here 1909 or পৰাই আমাৰ নফরত का बीज या डिवाइड एंड रूल पॉलिसी আমাৰ দি দিয়া হয় so that was the first instant. Now again Government of India Act 1990 Montego Chelmsford reform. So ইয়াত এটা কনসেপ্ট আহিলে কি কেনেকে আমি সেন্ট্রাল আর প্রভিন্সিয়াল ডিভাইড কৰি দিও আর এটা ইম্পর্টেন্ট সাবজেক্টস বুজ ডিভাইড কৰি মেলি আমি চলাও বিকজ সেন্ট্রালে জি ডিভিজন লব তো প্রভিন্সিয়ালি মেবি টু ইমপ্লিমেন্ট হৈ আছে বাট কাম হোৱা নাই সেন্ট্রালে এটা ডিভিজন লৈ আছে এটা কোনাত বহি মেলি but in the south their requirements may be different. So for the first time devolution rules ahile the subjects of administration were divided into two categories central and provincial. All important subjects like railway and finance junto bahut important asile etu brought in the category of the central e sabo etio amar eneke hoy railway or finance amar fourth ase amar central subject hoy while matter related to the administration of the provinces were classified as provincial. So junto ami administration provinces the provincial boli koa hoy. So hierarchy system introduced in these provinces. Hierarchy mane দুটা system hoy gol mane যে সেন্ট্রালে এটা সার্টেন সাবজেক্টৰ ডিভিজন লব পাৰিব আৰু প্ৰভিন্সিয়ালও এটা সার্টেন ডিভিজন লব পাৰিব সো ফ্রম দ্যাট আমি কি বুঝু যে দুটা গভর্নমেন্ট টাইপ ফর্ম হৈ গল যে লোয়ার লেভেল এটা গভর্নমেন্ট আপার লেভেল এটা গভর্নমেন্ট বাট সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট টু এন এক্সটেন্ট 80% কভার আপ কৰি ৰাখিছে জাস্ট 20% ওপেন কৰি দিলে কাক provincial level ঠিক আছে and that too divided into two categories. So hierarchy introduced in the provinces the provincial subjects of administration were divided into two categories transferred and reserve category. Okay, now the transfer subjects were to be administered by the governor with the aid of the minister responsible for the legislative council. The transfer subject asile kyo sabo pare with the aid of the governor ঠিক আছে but reserve subject bur again governor bot sob bostu sabo nuare. Let's see ami ki bujo reserve subjects like rail post telegram finance law and order etc were to be administered by the governor and its executive council. So they are also provincial level of sob sabon noare governor maximum power to roi rakhisile ঠিক আছে. Indian legislature become bicameral for the first time and for this reason to moi kolu division hol je reserve post and transfer so tato division hol central provincial ekene bonile aku provincial er duta part divide hol so for that reason it is called as bicameral for the first time. So to kobo bicameral type of government ketia introduce hoisile it was in the Government of India Act 1990 and it is called as Montego Chelmsford reform.
ইয়াত কি কৰিলে মুছলিমক তো দিলে ৰিপ্ৰেজেন্টেশন হেতু গভৰ্নমেন্ট এক্টত কি কৰি দিলে কমিউনেল ৰিপ্ৰেজেন্টেড এক্সটেন্ডেড টু শিকক দি দিলে মানে আৰু এটা ডিভাইড এন্ড পলিসি খুলিলে যে নাই আমি আৰু ডিভাইড কৰি দিও ভাঙি দিও এটা নিজৰ মাজত কোনো ইউনিটিয়ে নাথাকক তেতিয়া আমি আৰু লম্বা লৈকে আমি ৰুল কৰিব পাৰিম বাট আপোনালোকে গম পায় যে আমি একদম ইউনাইট হৈ মিলি মুছলিম হিন্দু শিখ সব ইউনাইট হৈ মিলি আমি ফ্ৰীডম ফাইটিং কৰিছো the secretary of state in India now to be paid by the British revenue আগত ইন্ডিয়ান ৰেভিনিউ দিছিলে বাট এতিয়া কোনে পেড কৰিব ব্ৰিটিছে ৰেভিনিউ পেড কৰিব is it clear to you so things are changing but in a very slow manner office of the high commissioner of India was created in London so high commissioner at that time was created in government of India act 1990 so the government of India act 1935 or some কি হয় this act provided for setting up the Federation of India comprising British India provinces and Indian state princely state মানে কি যোনটো subsidiary alliance জনে আহিছে তেখেতক অটোনমাস এতিয়া দিয়া হয় মানে তেখেতে সোৱা মেলা কৰে বাট 100% দিয়া নাই সো তেওঁ ৰিপ্ৰেজেন্টেশনও লাগিব ন যদি তেখেত এটা তো ফেডাৰেশন অফ ইন্ডিয়া যোনটো ব্ৰিটিছে পুৰা কন্ট্ৰোল কৰি আছে but there are certain states which is under the subsidiary alliance when they are giving the protection but they have not acquired the things British has not acquired that particular state so that state is the Indian state princely state the joining of the princely state was voluntary and in princely state British government join koribo pare but voluntary aru eta to trick asile subsidiary alliance and as a result the federation did not come into existence is it clear to you so for that reason direct federation ahana the hierarchy in the provinces was replaced by the provincial autonomy is it clear to you so provincial autonomy দিব লাগা হল princely state কেলে যেনেকে আমি গম পাও autonomous council আমি হয় তেখেতে বেলেগকে এটা গভর্নমেন্ট থাকে ভালকে চলায় similarly তেতিয়া এটা hierarchy বনিলে provincial এটা তো এরিয়া আছিল যত মানে ব্রিটিছে ডাইরেক্ট চাব পাৰে but there are certain provinces যত মানে indirectly তেখেতেই rule কৰি আছে local ruler বোৰে rule কৰিছে in the subsidiary alliance and they were become autonomy and they were granted separate legal entity যোনটো মই বুজাবলৈ চেষ্টা কৰি আছো so it made a threefold divisions of power federal provincial and concurrent তাৰ মানে কি federal মানে যোনে ব্ৰিটিছ গভৰ্নমেন্টে ডাইৰেক্ট ডিসিজন ল'ব পাৰে provincial levelত আকৌ মই কলো না bicameral কথাটো কলো তাতো ডিসিজনটো ল'ব পাৰে and other one is মানে concurrent মানে কি both provincial and central levelত যোনটো concurrent আৰু পিছত আমি গম পাও যে federal যেনেকে আমি গম পাও ইউনিয়ন লিষ্ট আৰু state list আৰু concurrent list যোনটো আছিল এইখিনি বস্তু আমি কৈ আছো residue power were to be with governor general so যোনটো residue power থাকিব তো governor general exercise কৰিব I hope বস্তুবোৰ clear হৈ আছে bit by bit now governor কি হৈছিলে hierarchy was introduced at the center that is department of foreign affairs defense were reserved for the governor general hierarchy মানে কি এটা central level আর এটা provincial level so provincial level to নিজৰ এটা government আছে but majority of the defense foreign affairs এইবোৰ কোড ৰিজাৰ্ভ আছিল আমাৰ গভৰ্ণৰ জেনাৰেল মানে central level এটো ৰিজাৰ্ভড আছিল now কি আৰু আহিলে Indian Council of Secretary of States for India was abolished এটো abolished হৈ গল ঠিক আছে principle of separate electorates were extended to include কাক include কৰিলে Anglo Indian Christians and European আৰু বেছি ডিভাইড কৰি দিলে তেতিয়া আৰু ফেডারেল ব্যাংকস আহিলে যেনেকে রিজার্ভ ব্যাংক অফ ইন্ডিয়া আহিলে ফেডারেল কোর্ট আহিলে সুপ্রিম কোর্ট অফ ইন্ডিয়া আহিলে were established in 1935 and 1937 respectively is it clear to you supreme court of India ketia আহিলে it was came to 1937 clear but high court ketia আহিলে it was 1861 actor pale bonile ketia 1862 now this is the last important act after that we got a independence it was Indian Independence Act 1947 this act did not lay down any provision for the administration of India মানে administration যে কৰিব এটো provision দিয়া নাই but later on হেৰি কৰি হল আমাৰ but partitions of India and establishment of two dominions that is India and Pakistan হল মানে ultimately যাওতে আমাক ডিভাইড কৰিয়ে পেলালে তিন টুকুৰা এতিয়া আমি তিন টুকুৰাই বুলি ক'ব পাৰিম India East Pakistan West Pakistan and later on East Pakistan was termed as Bangladesh
So আমাক partition কৰি পেলালে in the name of religion. And the constitution assembly of each dominion would have unlimited power to frame and adopt constitution. So যোনটো divide হৈ গল dominance to নিজৰ assembly constitute কৰিব পাৰে, বনাব পাৰে, frame কৰিব পাৰে। আৰু এনেকে আমি গম পাওঁ যে আমাৰ ইণ্ডিয়াও constitution draft কৰি মেলি in 1950 আমাৰ constitution to adopt হল, and later on Pakistano এনেকে হলগে। The office of Secretary of State for India was to be abolished, obviously abolished হৈ গল। আৰু Secretary of State for Commonwealth Affair থাকি গল। Commonwealth Affair কি হয়, আমাৰ যোনখিনি ব্ৰিটিছে য'ত কলনী আছিলে, কলনী য'ত আছিলে, এই কলনীত এতিয়াও Secretary of State মানে Secretary of State টো ৰাখি মেলি তেওঁ এতিয়াও এটা representation টো ৰাখে, যেনেকে আমাৰ Commonwealth game হৈ থাকে, same kind of thing. So thank you very much. আৰু আমাৰ APSC foundation batch start হৈ গৈছে, 25th মাৰ্চৰ পৰা start হ'ব। already batch to appot আছে, যদি যোনে ভাবি আছে APSC prelims mains এৰি কাৰণে কৰিব, kindly batch to join কৰি লওক। আৰু বহুত important এটা মানে announcement হয় যে আমাৰ APSC prelims আমাৰ notification অতি সোনকালে আহিব। আৰু তাৰ কাৰণে wait নকৰিব, already preparation start কৰি দিলে, time বহুত কমে থাকে সদায়। You never know যে APSC কেতিয়া আকৌ prelims admission ওলাই 2 মাহ ভিতৰতে prelims or exam declare কৰি দিব পাৰে। So they are expecting that আমাৰ notification আহে না নাহে, আপোনালোকে preparation simultaneously কৰি আছে। So don't waste your time, please start the preparation and to gear up the preparation, to give a direction to the preparation। আৰু working people কাৰণে কৈ আছো যে smart study যদি কৰিব লাগে, কম টাইমত যদি preparation কৰিব লাগে, এটা ভাল এটা organized way মে preparation কৰিব লাগে with ভাল faculty, experienced faculty যোনে already APSC qualified কৰিছে, তেওঁ পঢ়াব আপোনালোকক। And it is starting from not July, actually starting from 25th of July, which is from Monday. So মই personally request কৰিম সবকে যে kindly join কৰক। আৰু it is only around 5,000 rupees ইমান, আৰু it will be 1 year validity থাকিব। So 5,000 কাৰণে এটা লওক, চাওক। So then only you will come to know that ইয়াত কি আছে। আৰু আপোনালোকে ইউটিউবত ভিডিঅ'ছবোৰ চাই আছে, মোৰ বুলি নহয়, আৰু বেলেগ টিচাৰে ভিডিঅ'ছ আপলোড কৰি আছে, এনেকে ইয়াতকে ভাল আৰু ডিটেইলছত আমি পঢ়াম। So kindly join কৰক, it will be a very great experience। আৰু আশা কৰো যে আপোনালোকে সাকসেস হ'ব আৰু জলদি জয়েন কৰক। Don't waste your time, please don't wait for the notification, join fast। So monsoon season চলি আছে, যদি আপুনি ফাউন্ডেশন ব্যাচ APSC ফাউন্ডেশন ব্যাচ জয়েন কৰিবলৈ বিচাৰে, ডাইৰেক্ট নলে ল'ব, মোৰ কোডটো ইউজ কৰিব, that is Y554। এইটো ইউজ কৰিলে আপুনি 17% অফ পাব। আৰু বেলেগ কিবা প্ৰডাক্টস ললে আপুনি ল'ব পাৰে, যেনেকে টেষ্ট সিৰিজ চলি আছে আমাৰ গ্ৰেড 3 গ্ৰেড 4 ৰ কাৰণে, বুকস ৰিলেটেড। সো তাত টেষ্ট সিৰিজৰ কাৰণে বেলেগ এটা কোড থাকে Y554S, এইটো ইউজ কৰিব পাৰে। বাট ফৰ নৰ্মাল প্ৰডাক্টস আপুনি Y554 ইউজ কৰিব পাৰে। সো this is all, thanks for watching। যদি মোৰ ভিডিও ভাল লাগিছে আৰু যোনে মোৰ ভিডিও চোৱা নাই আগৰ ভিডিও, প্লিজ কাইন্ডলি চাব। যদি ভাল লাগিছে লাইক কৰিব, কমেন্ট কৰিব আৰু শেয়াৰ কৰিব। যোনে মেবি শেয়াৰ কৰিলে কি হ'ব, যোনে ডেসপাৰেটলি যাৰ দৰকাৰ আছে তেওঁ পাব, আৰু তেখেতে পাই মেলি এটা নিজৰ এটা বহুত জনে হয় লেক অফ নলেজ, লেক অফ এৱাৰনেছত মানে বস্তুবোৰ নাপায়, লেট হৈ যায়। এই বস্তুটো শেয়াৰ কৰক, আমি ফ্ৰী আমি কন্টেন্ট এটা দি আছো ইউটিউবত, তেখেতে পাৰিলে এক্সেস কৰি মেলি বহুতখিনি শিকিব পাৰিব। এণ্ড যোনে চেনেল সাবস্ক্ৰাইব নাই, আকৌ এবাৰ কৈছো চেনেল সাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'ব। আৰু যদি মোৰ এই ভিডিঅ'টো, মোৰ এফৰ্টটো ভাল লাগিছে, কাইন্ডলি কমেন্ট কৰি মোক জনাব। আৰু কিবা যদি মডিফিকেশ্যন বা কিবা এটা আপোনালোকে বিচাৰে মোক কমেন্ট জৰুৰ কৰিব। থ্যাংক ইউ ভেৰি মাচ, বাই বাই, সি ইউ।